Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra, nuestra música popular argentina. ¿Cómo están todos? Bueno, tendremos otro de los lindos programas reviviendo lo que fue la peña en el Tres Lagunas, en la ciudad de 9 de julio, en el día de hoy. Mucho material de archivo que lo vamos a estar reviviendo nuevamente aquí en este programa. Estamos por Canal 5 de la ciudad de Bragado, con una red de 25 canales más en toda la provincia de Buenos Aires, Santa Fe, Córdoba y La Pampa. Bienvenidos a todos, vamos a disfrutar de la peña, de lo que pasó en el Tres Lagunas, en la ciudad de 9 de julio, con el Ballet French, ahí dirigido por Héctor Bonello, y después pegadito vendrá el humor del paisano Lindolfo. De esta manera comenzamos a transitar nuestra música popular en los sonidos de nuestra tierra.
De esta manera culmina la presentación del ballet folclórico municipal del 9 de julio. Estamos compartiendo los sonidos de nuestra tierra. La música que identifica distintas regiones del cancionero popular. Con la conducción de Roberto Alarcón. Buenas y santas, parceros. Soy caminante y cantor enamorado, decidor, picaflor y guitarrero. Y pa'l amor pongo esmero y cuando elijo no yerro. Seguidor como cencerro prendido de la madrina. Debilidad para las chinas. Mi nombre, Lindolfo Fierro. ¿Cómo les va? Bueno. Agradecido a mi mamá de haber nacido buen mozo, bien parecido y vistoso. Hoy las chinas me reclaman. Dueño de una larga fama por bailarín y cantor. Y como orgullo mayor soy como planta de rosa. Dejo clavadas las mozas. Mi espina en su corazón. Ahí está. ¿Cómo les va? Buenas noches. Yo dije buenas noches, a ver. Buenas noches, 9 de julio. Hola, ¿cómo andan? Bueno, estuve hace un tiempo, anduve por estos pagos. Me acuerdo que vine a una cancha de fútbol, que había una jineteada, me trajo el paisano Mirella. Y bueno, y ya después no anduvimos más y tengo la oportunidad esta noche de poder estar junto a todos ustedes, tratar de hacerlos reír un poco. Y bueno, yo con la cara que tengo no puedo hacer otra cosa. Y les tengo que contar que yo vengo de una familia muy humilde. Nosotros somos muchos hijos porque somos gente de campo y humilde. Somos gente humilde, gente pobre. Mi mamá era la bandera, mi papá el mástil, sí. Nosotros somos 5 hermanos varones, ¿vio? Tapato, Peto, Pito, Poto y yo, Lindolfo. De los 5 vemos 2 vivos. Los otros trabajan todos, sí. Y tengo hermana también, porque yo les voy a contar, nosotros somos muchos hijos, 5 varones y 12 mujeres. ¿Saben por qué? Porque mi vieja era sorda. Llegaba mi papá a trabajar y le decía a la vieja, vieja, ¿dormimos o qué? Y la vieja le decía, ¿qué? A la cama la vieja. 17 hijos le mandó, che. Y vos sabés que allá en mi pago, yo me crié allá en paraje Las Tres Banderas, allá en Chivilcoy, donde cruza la ruta 51, ahí me crié yo. Y allá sabés que a cada una de las chicas de mis hermanas le pusieron sobrenombre. A la mayor le dicen de sobrenombre Palmera Vieja. Siempre está con un mono arriba. A la otra le dicen Campana. Donde la tocan, sonó mi hermana. A la otra le dicen Jabón de Hotel. Jabón de Hotel. Tiene 4 pendejos, no se sabe de quién son. Pero... Y tengo la otra hermana que me parece que mi mamá le metió el perro a mi papá. Porque no es parecida a nosotros. Es fiera. Muy fea. ¿Sabe cómo le dice ya en mi pago a mi hermana la fiera? Batea de hormigón. No la voltean ni los chanchos, mirá. Ahora la más chica, sí, la más chica salió flaquita. A esa le dicen paloma mensajera. Es tan flaca que no la voltean de lástima, mirá. Así que bueno, y tengo mi hermano que es bastante pavo, mi hermano. La vez pasada se llevó una chica al hotel, no sé cómo hizo. Porque él es muy, ¿cómo te puedo decir? Tímido, ¿viste? Tímido, pavo, más vale. Y se llevó una chica al hotel. Cuando cerró la puerta de la habitación, la chica le dijo, te tengo que decir un secreto. Soy virgen, le dijo. Y él se arrodilló y le rezó toda la noche el tarao, ¿Sabe cómo le dicen a mi hermano de sobrenombre? Bicicleta rico. La tiene colgada y no la usa, ¿viste? Bueno. Y bueno, y después le voy a seguir contando, pero yo tengo ganas de cantar algo. Me gustan las chacareras. ¿A ustedes les gustan las chacareras? Bueno, entonces como no traje bombito, porque el Roberto Alarcón no me quiere pagar, no traje bombito, ustedes me van a hacer palma y listo. Y hace cuenta que está el bombo. ¿Le parece? ¿Se va la primera? ¡Vamos!
carpintero se fue con el vigilante porque dice que su esposo ya no se rucha como antes. ¡Para! Ayer pasé por tu casa, vi que te estaba bañando, lo que yo quería verte te lo estaba enjabonando. Chacarera, chacarera, te espero tras de la reja y voy a abrirme la ventana cuando se duerma tu vieja. Y ahora viene Laro y dice: mi suegra se fue a bañar a la laguna de Funes. Y un viejo se preguntaba: ¿no se había muerto Cafrune? ¡Vamos, vamos! Mi tía cuando tomaba le hacía tanto mal el vino que mi tío la encontraba en la cama del vecino. Qué triste se pone el hombre cuando la mujer le falta, más triste se pone el perro cuando la perra es más alta. Chacarera, chacarera, te espero tras de la reja y voy a abrirme la ventana cuando se duerma tu vieja. Y dice: bueno, qué lindo, che. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. Desde 9 de julio, provincia de Buenos Aires, Generaciones presenta su primer trabajo discográfico, Soy de 9 de julio. Soy de 9 de julio, orgulloso hay que estar. Generaciones para peñas y festivales. Contacto 2317 50 54 82, 2317 46 27 68. Generaciones, un grupo para todos los festivales y peñas. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural, porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432 332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata.
Bien, bien, así estábamos haciendo la apertura aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra, también por supuesto nuestros amigos anunciantes. Bueno, comenzábamos con el ballet French y luego pegadito venía Parte, porque tenemos mucho material del humor del paisano Lindolfo. La semana pasada lo habíamos prometido que vamos a tener jineteada de la República Oriental del Uruguay. En realidad lo comprometimos a nuestro camerama. ¿Cómo anda, Néstor? ¿No nos saludamos? ¿Bien? Bueno, podremos entonces compartir jineteadas de la República Oriental del Uruguay. Estamos rebullando de Mascorcovo, tratando de llamar a la agenda, suena la campana, echan los marinadores y se quedan con cinco. ¿Y qué pasa? Los compañeros colaboran tratando de evitar cualquier roce, el reservado o el jinete. Que los palenqueros que hagan los lados de atrás, por allí, en el terreno de bola, dice el señor. Ahora sí, con un ponchito, color blanco allí, desparrama volviendo y dándose las llantas a la paleta, suena la campana. Entran los marinadores y se quedan con el jinete. 5 Sauce va contra Víctor González, está en un pico de la tropilla 5 Sauce con los apadrinadores de 5 Sauce, con los tropilleros de 5 Sauce. Carlos González se llama sentando, ay, lo enganchó, salió renegando, se planta, se vuelca, se va de costilla, bueno, se apaga. Colomé, Marcelo Colomé, un cachao que sale medio renegando también en la rienda, no quiere mucho, lento por el centro del campo tirando unos saltitos cortitos, no quiere nada, agarre nomás, ese gateado no quiere. Pereira entonces, es Alfonso Pereira, atención el jurado, es Alfonso Pereira en un macho que sale desparramando gente parado atrás, arriba Alfonsito, el zurdo que le tira con el poncho, lo rasca pa' buena, campana, Alfonso Pereira. Alfonso Pereira era el que anunció, campana, palenque de Banco del Seguro del Estado. Ella está sentando delatadores, está sentando delatador del palenque reservado de 5 Sauce Amigos Unidos. Este se llama Isidro Lacuaga, es otro de los que nos deja las patas en la cocina, a salir a buscar puntaje por él y por la sociedad y por el grupo de jinentes. Él sabe bien, señores, lo que es. Ahí está todo preparadito, está todo pronto, se va. Le prendió los fierros el Isidro Lacuaga, al Zaino se va de cabeza, se va. Bueno, Villamil, atención, se va el jinete de la sociedad criolla de Caraguatá, palenque número 2, palenque de Santander, Manuel González, campana para Marcelo Villamil, señor, atención Caraguatá, otro de los jinetes que representa San Parcería, señores, échame cuerpita para atrás, vamos Marcelo, vamos, pero se acomodan el rato y se divorciaron cerquita del palenque. Pero termina. Bueno, vamos con Manuel González, señores, se va y después entramos ya desde el 1 de la categoría de esquina, viene silladito, templadita, la cinchita, nada más, vamos Manuel González, este perfecto le cambia de pisada, vuelve y va. Ahí está, señores, menos tiene mano, lleva el rescate, menos va a bajar, se nos cayó Emanuel González. Tocadita que se va sacudiendo, buscando el centro ruedo, tirando de brazo, Martínez abajo, se va arriba, se enlentecen un poco los corcovos y está Gabriel Silvera y está la campana de Camacho. Siendo que los ataderos dio la media vuelta, le punta, se puso, lo trajo en la rienda, le va a salir arriba, Bueno, vamos señores al palenque de Agroveterinaria Encina. Carlos La Cuesta representa el Malacarizario y Carlitos Don Cayo se vuelcó. Cada rápida se dio vuelco, señores. El hombre de los 33 puntas de Tres Cruces, vamos a ver lo que pasa. Desde allí desde el palenque de Santander para salir al campo de Quirenteada. Todo preparadito en recorrejo, vos señores, que esa barbaridad, el bonito que
cualquiera, quedó en el mismo lugar y allí lo dejó en el mismo lugar también a Franco Renova. Que se va y se va, está esperando la campeonita, sí señor, le sale pidiendo que dejen allá, a su trabajando con el ponchito de un lado a otro, queda acomodado en un círculo cerquita, ¿no? Muy bien, así estábamos compartiendo entonces parte de la jineteada de la República Oriental del Uruguay. Quiero hacerle la invitación para el próximo viernes 4 de mayo. Se va a realizar una gran cena show allí en el Patio Criollo, en Balcarce 618, en la ciudad de Carlos Casares, que organiza mi querido amigo Jorge Pato Rodríguez. Ahí van a estar actuando Rubén Lota Locastro, va a estar también el humor del paisano Lindolfo y estarán Herederos también compartiendo la muy buena cena show musical que vamos a estar allí conduciendo esa noche, y vamos a estar tomando algunas imágenes también de lo que allí va a suceder. Reiteramos, el próximo viernes 4 de mayo, si usted quiere reservar la tarjeta, se comunican a Jorge Pato Rodríguez, que es el 2396 410707. Ahora vamos a continuar con más música aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra. En realidad, el Ballet French hizo dos partes, primero lo bailado en danza y luego un especial de malambo. Así que vamos a ir primero con malambo y después pegadito vamos a ir a la pausa comercial, y después tenemos mucho más todavía para seguir compartiendo aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra. Malambo con el Ballet French.
Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. Desde 9 de julio, provincia de Buenos Aires, Generaciones presenta su primer trabajo discográfico, Soy de 9 de julio. Soy de 9 de julio, orgulloso hay que estar. Generaciones para peñas y festivales. Contacto 2317 50 54 82, 2317 46 27 68. Generaciones, un grupo para todos los festivales y peñas. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio, teléfono 02317 431 861. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432 332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Muy bien, continuamos en los sonidos de nuestra tierra. Otra de las invitaciones que tenemos que hacerles es para el próximo fin de semana que viene. 27, 28 y 29 de abril está Sabores del Mundo en la ciudad de 9 de julio, allí en la Plaza General Belgrano. Bueno, 3 días de fiestas donde va a haber también muchos números musicales. Esto está auspiciado por la Dirección de Cultura y Municipalidad de 9 de julio. Ahora vamos a continuar. Tenemos una nota con Maxi Alarcón, luego tenemos la parte musical. Muy bien, estamos aquí en esta peña, en el Club Hípico, en el Salón de Tres Lagunas, en la ciudad de 9 de julio. Y uno de los artistas que va a estar actuando esta noche es Maxi Alarcón, que nos une no solamente el apellido, somos tío, sobrino, tío, y tengo el gusto y el placer de que esta noche nos esté acompañando. Maxi Alarcón, ¿cómo estás, Maxi? Buenas noches y bueno, bienvenido. ¿Cómo andás, tío? Yo te digo tío, Roberto. Muy contento de estar en la peña. Vamos a ver qué pasa hoy. Mucha expectativa de... Bueno, está llena y nada, contento. Muchas gracias por convocarnos, por confiar en nosotros. Más allá de que nos une la familia, pero muchas gracias por confiar en el arte, ¿no? Maxi, brevemente, bueno, has tocado con Bruno Arias, has tocado con Luciano Cañete, con un montón de artistas que has sido músico y ahora en esta nueva proyección como músico independiente, ya solista, con tu banda que te va a acompañar esta noche y además presentando discos. Presentando discos, sí, que se llama Por eso te quiero. Salió hace un mes, 2 meses más o menos, ya lo tenemos a la venta. Gracias a Dios fue con mucho éxito la grabación.
Bueno, vos estuviste ahí, muchas gracias por eso también. Y nada, contento por eso también, ¿no? Por tener algo que es mío, un disco, ¿no? Independiente. Sos de San Miguel, Gran Buenos Aires, y bueno, obviamente que están preparando también un evento próximamente, creo que en el mes de mayo, si mal no recuerdo. Vamos a presentar el disco, que la presentación oficial con grandes invitados, un amigo que viene de Mendoza, se llama Fede Toledo, un gran artista, Luciano Cañete, y bueno, Bruno Arias también va a estar invitado con nosotros. Bueno, mirá, este es el disco. ¿Cómo se llama el disco? Por eso te quiero. Por eso te quiero. Es un tema de... Luciano Cañete y Javi Caminos, dos grandes amigos, que nada, me gustó el tema y le puse ese título por muchas cosas, por cómo estoy pasando también mi proceso como solista, cómo quiero a la música y de esa manera, ¿no? ¿Cómo te ha ido en Cosquín? Allá en Cosquín nos estuvimos encontrando también, en las peñas y demás, así que bueno, ha sido una experiencia linda, pero si bien ya hace muchos años que vos estás yendo a Cosquín con la banda, con tu padre, bueno, que él también hace muchísimos años que anda con la música, esto es un legado, ¿no?, de la familia. Viene desde el bisabuelo, ¿no?, que tocaba el acordeón. Claro. La abuela, hoy me enteré de eso, sí, que eran dos grandes músicos. Y bueno, pasó por el abuelo, por los tíos, y bueno, ahora llegan los sobrinos con la música. Sí, me fue muy bien en Cosquín, repartí 50 discos de difusión, la verdad que muy contento por eso también, ¿no? Bueno, Maxi, la mayor de la suerte y muchas gracias por venir. Muchas gracias a ustedes. Ahí estaba, pasaba Maxi Alarcón entonces, uno de los artistas invitados que en un ratito estará cantando aquí en el escenario en el Tres Lagunas de la ciudad de 9 de julio. Vamos nuevamente a la música. Jujuy, viva la Puna, viva mi amada, viva los cerros pintarrajeados,
Jujuy, viva la puna, viva los cerros pintarraqueados de mi quebrada, humahuaqueña, no te separes de mis amores. Ay, mi vida, 9 de julio suena y dice la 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 la. Vivan los cerros pintarraqueados de mi quebrada. ¿Ves la guitarra? Y la hermosura de la tunjeña, viva las trenzas bien renegridas de mi morena, viva Jujuy. Y la hermosura de la tunjeña, viva las trenzas bien renegridas de mi morena, cochita mía, no te separes de mis amores. Alma y vida, Jujuy, suena. Viva los cerros pintarraqueados de mi morena. Vamos para que cantemos todos, vamos a cantar todos. Cuando salí de Santiago todo el camino lloré, lloré. Pero hace días lloré. Dejé este cielo querido y el rancho donde nací, donde tan feliz viví, alegremente cantando. En cambio vivo llorando igualito que crecí. Los años ni la distancia jamás pudieron lograr en mi memoria apartar y hacer que te eche al olvido. Ay, mi Santiago querido, añoro tu quebrada. Mañana cuando yo muera, que ni se acuerda de mí. Ay, ya no le va a pedir si quiere darme la gloria, que toque mi memoria, la doble que canto aquí. Y ya se mira. Lo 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 lo. Usted, pues. Lo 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 lo. En mis horas de tristeza siempre me pongo a pensar cómo pueden olvidar a uno de mis paisanos, macho, padre, madre, hermano, con tanta facilidad.
Muy bien, así estábamos entonces compartiendo la nota con Maxi Alarcón y por supuesto la parte musical. Tenemos mucho material que seguramente en algún momento vamos a estar compartiendo más música de todos los artistas que estuvieron en el Tres Lagunas, allí en el Club Hípico en la ciudad de 9 de julio. El fin de semana pasado estuvimos en Carlos Casares también, porque allí estuvo Los Tequis y tenemos material que seguramente, tal vez la próxima semana vamos a estar compartiendo algo de ellos. Ahora sí, nos vamos agradeciéndoles a cada uno de ustedes por su grata compañía y en 7 días más nos reencontramos aquí a través de Canal 5 de la ciudad de Bragado y la red de importantes canales en toda la provincia de Buenos Aires, Santa Fe, Córdoba y La Pampa. Son todos ustedes muy amables y será hasta nuestro próximo encuentro. Chao, muchísimas gracias. Hasta aquí hemos compartido los sonidos de nuestra tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.